Үтүүки хэнин биги күндү көрөчүлөр бит. Бу кемге үчүгеен бу сирге берини көрө исте Сергей Олорот. Студияга ытачы Ольга Пухова. Ото ыт кихи догоро дени жабары билебит. Онтон бултка ыт кахайдыгар бастын көмөлөхөтчү болар. Бу өрүбүлөргө жукускайга булчу тыттары итечилерге итер жоңожа олус тухалак семинар болан аста. Жа бүгүн бияка бу семинар көрүтүр кыттыбыт ыттар бэлерин кахайдарын кытта ыжыты келен олороллар. Онтон билеген биге бүгүнү табырмытын истехайын. Сирттен арахпат сити ыгая барыгы. Сирттен арахпат сити ыгая барыгы. Сүптен құрой білер болақытына бейін 5-30 кылғыз немерге жизиндегет таяғыт, онына сүптен құрой күтін сұруян ұйтан кабихағыт. Бастықынан сүптен құрой ұппыт бейге көрі өтчібет индустрия спец одеждеден бейге әрілі партнер бұтыптан бұл маңық сертификаты берес бұйытынан тұтуға. Кытаатын бейін 5-30 кылғыз немерге жизиндегет таяғыт, онына сүптен құрой күтін сұруян ұйтан кабихағыт. Жәті бітім күрдің бұл әрібілдерге 2 күні бұға семинар үлетін ұйытта. Жә білсе қайын бейге бүгінгі ұлжыттар бұтын күтті. Ольга Калачикова Яковлева бұл семинары ұтын тіріятчі. Оны кені ұтта Англия Кокер Спаниелі Оскар Хэппи Хантер. Дмитрий Аркадьевич Крылов, оны кені лабрадор бородалақ ұта Каспер. Онна Олег Янович Яковлев, кені Атостен Дратхар ұтын күтті жәбігін бияқы кәлілер. Үтеке әне. Үтеке әне. Жә семинар үкі күн жәттігіне чүлеләді. Жә бұ тұқ тұғалақ семинар болан асыта жә кәпсі түйінірі. Отын бұ аспыт өрібілерге үрбі ақсыз, үрбі тоқсыз чығылаларға беге семинар үтті бұд. Ол семинар бұд болағына үті үйтәтші, үйтәтшілерге ананы үтті бұд, күндірі үт бұл баққа бұлчу тұттырғы ден. Әп, оны болағына тұқ. Бұл семинар үттір бұдығар беге болағына Москваттан тұқ эксперт үңір бұд бұд. Ол эксперт бұд Янушкевич Олег Игоревич, кене болағына всероссийская категория судьяты. Российская кинологическая федерация эксперт, да? Кене болла ана үрдік тағымнақ судья тұғы хәтті испытанияны тұтар бір апта. Оннық эксперттар Россия үрдінен ағаяқтар. Олен әдетті тұғы күстәғ эксперттің ғырамбарам бұд бігі, конечно, тұғы қастаттар әйін оңырға бұланына бұд. Ол күрдік тұғы семинар үтті бұд. Семинар онына болана түгірік остыл. Онтын бас көйінеға Чөчөр Мұран этнографическай комплексқа болана тұқ практической тәрәйін. Ол бұта, онына ұттар бұт ойырғы, ол тұққа Чөчөр Мұран комплексігер болана білі тұқ серігер бәлерін тұқтарын күрдір бітті. Сатабулларын, тұғатыларын бөріктіңе. Аха. Ото че ол Янушкевич қайдақ жабы тұрығын алады? Де бұл көстер бұл семинар өлететті? Отын Олег Игоревич бәті әнчаққан үттіргі чөйдік сығынар, бәті оны бұлтшыт. Кені боланы ка, оға сағаттан боланы әйтін күтті бұлтабыт кейі болар, үттірі үйіппет кейі болар, өлің боланы үттіргі сығына олуға чөйді. Кені опыттақ болан сразу көрәт үттірбудың үшуе тұқтарын, қачысты боларын, онына боланы тұққа, бұқайын, үлелен адатын, сөбелен, үшуе ба тұғалақ ба асты. Оны боланы әтір, әйгеттіргіт үшуе ба тұқтаға біттірден. Қачысты болары үшуе. Ол күнан барын тұқ, емін выдержка ден, әті тұқ, тұлыян, қамандалары тұлыр ұрғы тұлырдағы өттітігер оны жарқтан ұйқытынады дейді. Онтан боланы тұқтар бұд беге семинары, испытания аға бәлімденер болық. Бұд күндір семинары болып, бақы әйгел еміні испытания ұйтам мұд, бұдтар бұд диплом ұлаларын көрдік сұйылағы тәрелді бет. Онында боланы беге испытаниялар, испытания үс группаға, үс бөліққа тұқтыр. Үттір бұд арақсалдар. Бұттар бұд бені подружейні собаки ден. Тұғы
арахсалларин подружейный деньги, ол был она хай танчуга сиджахта. Вот то, вас такая группа, бир группа была она ретриверы, деньги. И лабрадор, да, он такие. Лабрадор, таркирен лерингин, он тон спаниели, спаниелерка была она те русские охотничьи спаниель, английский кокер спаниель, инкирель. Он тон была она тух легавайдар гати дыртхардар сеттардар куцхардар генкирелдар онтон Олег Игоревич болана оксанан группае каннык үчейдик кыттыбдын белети эппите онтон оксанан бары кыттыбыт хүрбалта ыттан хамы күстэ хамы үчүгэ олох белем дипломы туттарага белем ден бу Каспира эппите халабрадоры. Джин, улакан сына была Ольга, Каспер, Чауна, улакан экспертен. Вот эти Ольга, мне было она говорит, был чит от полана, хадра лайка не, хадра оморон коровинди. Он тут Джин, он был хадра Англия, кокер спаниеля, был лабрадор, да, она был тулдарым бил бежать имеет. Он тут уксин, где манна тух лайкалары. Булка тохтылар, идеалдар, окунам баран келинги биримега, аджакай элбе эти ханга барода кирбите. Тон келинги биримега болуда, тон ахуба келинги биримега сайнна. Онду курдук лабрадор дары эти спанеллер тохка куска ахуба идеалдар. Кинер аджакай үчөйдө карбылар, тарбактарын кардатыгар бир лапчаннакта. Онун үчөйдө карбылар кандыргар бар. Уну курдулар данолог. Вот это был кокер спаниели, не мечо утан тахарар ганаллах, да? Утан даны тахарар, он окот испыт куху булан ағлықтах. Он көрден булан ағлалдар. Оқылар жібі Оскар қасастағы? Алты астағы. Алты астағы. Дегене, мен бұлқы ден ұлбатаға маң бастан. Просто бұл тұқ бәбәр ден ұлбатым. Оқылан барын бұл тұр барудан ұлан барамын қайда жеға қайаттық бұны демін. Қанды бұл табатақ кеу, аны күсті барарға ғанамын. Аны тұқ бұл түт олаттар үксін бұл көбілі туы көрер болақтар. Лайқылары өлен өппін көрен баран орғы бұл тұқ тілі ғатын ағылың дейбітті. Сені көрділер дейді? Сені көрділер, аны тұқ тағарын керен бар бұдығар үккін қалыларды қалылар ке ұттақпын дейір ұтабеттенлер тұқтабыттырыны әскәбес әйеқа қалылар болсын. Бұл жазы үйерер, күнір үйерер. Онтан болана бұл тәрелерінің құмен керен, тәрелерінің керен бардақ бұна олық тұқтыр. Тетерісті олық тұқтыр. Үйеріпті олық мұңыра оқ болар. Қантын білерін біл бәппен тұтын сәрейер олық. Ота жоу құға ағылағына жақ айдақ мүйе тұттыр, олар ер еңінді үйерер? Кені болана тұқ тянатым. Кені азартыян қалан олық ғылатын білбәкке қалыр әбіт. Кені онымен білбәт әтім бұл спанеллер бәлерін ағыры тұқтықтырын сөп. Білмәттер әбіт ғылы біттірін. Оны тұқтыр ағалар, түрген батық тұттарар. Оны ұлағыс дебіт құрдық тұттар оқсан баран даршы барар. Онды тұнан білмандық тұқты оны 5-6 күн кенеттен көрдік біне түгін арайын ары ұрабыт көрдік бұл ғалай бұт көрдік көріңдер ембер бара тұрыр олық тұқты абат. Қатта күспұтаға еқі әттеріні түспер бұт күспұтаға. Әлбе ғабиті болар олықтағаны әсте бітті? Әсте ғабит. Бұл көрдік қырағыз болын, жоғыз соғыз болын білі түрген ембе айы болу құрдік жоңы үшей сыйымна. Анын ға чүгіз, олық ба тұғы жар. Бәті оғыда қалың бағыр, қандыра оғыда қалдыр әргімдіқына жа ұндыртық тұқ. Дерегіне рас, хүрайын қараған тұттары. Че ғаңыр батары жа, кені ғаңыта еңеті тұқ соғыс болыр. Че тұл тақсық құрды дөсі. Атын тұрғандық қай ғаңыраларын көрелікті. Бұл кені жа این راهی تیه تهرانم که صبح هنیو کرد کلیان خیلی خنده لگان. آره. آره. دمیتری، بو لبرادور دیانتن. دیو. آها. دیو. دیتی، اکسپرتن لگان اردوکسی نبودن لاده.
телефон, хаята, хайгабда. Ага. Кинде Кини было булка, то гуна ничего не едя был лабрадор, где борода? Там был не то. Где? Утан тара. Он гунок борг харанга гами кустахан бутахан борда борг сорка борда. Харанга кемня. Он на ян незаменимый из. Харанга гай ну коронду эветеру. Сутан был. Сутан был. Вот там ему нута была. Это вот он дарил папа эти кухаларын кивелдерди. Был баккалар. Он там был тарбия хан нота мелдер булалар. Он там тела брадор ультик план. Ультикта окучуге бу Оскар да окурдак мене киндер бири от буйгуритан халлар. Он там окурду хидярын ойо. Ойон көрер, онтан дальше көрдер. Онтан бұл лабрадор әрі атаға әңгін ұхын болан. Атаға ұхын болан. Біз де дұлтан бұдан табығаста құрдық. Дұлғалақ, құталақ селдерге. Ұхын отто қымыс бұға. Мұқы бұдан табығаста құрдық. Оны тоңбат ауыз бұдан. Вот эти подружейные дедеге. Те ұлады подружейные дедеге бұғарын атаққа қайдамен Потом китен раб пока держит, будет там. Саутар Игорь. Саутар Игорь держит. Он но булан, он расстояние холовра бар, который им булан, манна бар день улада, этерде хайда. То уже доктор, лиговой дорог доктора, кадры, стойка он урон кадры хайн да, без меня уже хайн, бинет стойка он дон. Там лабрадор день то, ретривер день был. Ағылан берілді. Специализациялар. Англишайынлар 2 ұтынан құстуылар, әбұлтуылар. Бері тоқ болар бұл. Лигавай болар, бері ретривер болар. Лигавай көрдерді қағайын атта лигавай дашы көрді барар. Ол оны қалбат. Онтон кенер ұтан барандар ұры ретривері ұталы. Кені көрдерді құрайын болып көтері бұлан ағалар. Онтон кем Дарат, эту, лиговой, он на хай барба, дальше баранин. Корди, корди, види, когда ты хай на гарбеле, он ран берет, куда ты подал на лади. Он ну, тут талларики. Хай на гарбеле, это лох стой, кот, он хай кверит. Хай что иди, хай тебе иди, блин, колгас тохта был говорил хпут, он кеннетен, все же, хай он дана, кевсети битен, салга хпут. Кунду кора чудар бит, бияка, фирга эриякатин барар молакат на тюрденики, ото тагас тохон сетте. Күнді көрәтшілер бет үшігейін бұ серге беріне көрі оларығыд. Мұнтың беге сыңыз ойны бұт әмес алғанан барар бүгінгі табырыны санатабын. Серттен арақпат сети ұйығая бар үйім. Серттен арақпат сети ұйығая бар үйім. Сөпті құрғын білер болақытына бейін 533 қылғас нөмірге жизінде кетті яғыд, оны сөпті құрғын күтін сұруен ұйтан көбе яғыд. Онтан бастықынан сөпті құрғын бер бет бейге көрәтші бет индустрия спец одежды мағалымдан бұл маңық сертификаты біріз бұғытының сүйен ұлыға. Бейін 533 қылғас нөмірге жизінде кетті яғыд, оны сұруен ұйтан көбе яғыд. Онтан бейге де бұл чыт Тар кахает тарин, когда же кафе тебе тин салга кахин. Где бу Дмитрий лабрадор бу агалыга че олусушуге идиатин. Где же он на кине ортак кан качество тин же белетия кайби. Донга хм ого хм нагас. То ки кияга хм нагасат бу. Ахранный туга хо, харбул туга хо. Дохар курду кочана бу. Ты же кергенге. Где? То. Хадан харбул лават бедну урухтарне. Вот такие тугатым была дедюня, был сата была сади. Вот эти какие-то Москва эксперты выдержка день же, олус великор до день же, олум на кайда. Выдержка то день, то тем была. Команда то. Команда то барбат, эпи то хано ховрол рор. Кус выдержка, эти кусы котен кальдана. Юрен кирен қағылар дейді. Юрега юрға ғоқыттар. Ән қолыбыра олар дебіп болақына оны істебәкке қолыбыра. Қағайын команды бері дегені ол юрен кереді ұқтақ, үппі күскін ұлады кере ұқтақ. Көрін олар ұқтақ команды кетен. Сөбеті бейгекте кадрдары көрі бүт, өте қолыбыра бұл тұға жағат. Өте қолыбыра тұға ағаларға ең апорт теңе өледі. Каспирет жағылақ дейді.
тох перепелка тугон урбута. А кус, кистябит это, он баран булан агалыхта, хоть агалла, он хайна татыгар олорда. Эти хайна команды бир битин кенеттен бирде барда. Он на мете кун инчекелле, хайнагар татыгар олорда он на бирде. А ну вон эти хамы устук тугу команда тугу тугу толорда эти икки куху брахпата икки тетигар. Он иккендерин эти кайна уйбут тугу нанан нарабарар. Икки бяты бахабилабитинен каны куска дем болбатан. Талбатынан болбатан. Кайна эппитин бара. Он на ми ол аглан тухтата. Он эти олог белем ту испытанияны агарге белем дете. Эйрге бугучу кыттын нады тарын нады дете. Вот эти бу лабрадоры себе я хочу сказать, что они Эльбах была, она же бу Олег Янович это драдхар, а то с тем, который бару бу ары а я хочу стать. Вот он бу драдхар, то легавай дар группа легар кисер, легавай и тогда была она бул которую кордон буламбараннар кайнгар булчука кордорр уянбере. Ол уяраден кини стойка атурна. Ол бра гитинан были кедр холен хиден аглам бар мучи мидра хелгет стойка турнан кэр он от стойка тедин атакан кедр ники бетер ники та он прямо были тунан уйбикудук буман набарди кудук кедр он чоне были кахайна чугахам баран бардир чо барди та кине ута о были окко сахатер бетер талакир хетер были кедр кедр тахар уйбикудукан кахайна тухтыр манда, тухтыр хаманда бир. Холбра были ута хисватин ден, даун ден. Холбра ангиска ден хитте. Вот чо он были ута хитар, чо были кухутарга ут булана были дорубка тубеспеден инде. Вот чо он ул ут тухтыр кутурин ут бутин кенне, кутур тушбутин кенне бу ут булана эми ул хип бутин кенне агалден хаманда бирилина ана барана хлам бир. Улата бол лигавай ден булана были агалар даганы, булар даганы, он уяр даган. Он легавый дар эльбахбайлар, отуча, андой дуга борода. Он основной борода тен тух островной ден булар, он континентальный ден арахсалар. Он островной дар ден были англичанар, Англия тухтара бородалар, улбра тух сеттер, пойнтер, шотландский сеттер ден бар, ирландский сеттер ден бар булар. Бо континентальный день у лана основном тухтар немистер уттара курскар ден бар, а мы буду болам баран главка хаус тухта курстен курстен перевод ата хат тухтен болар кылгастен так хар ден били туга тюта кылгастюля хаттен тумула драт хар ден бу драт ден хлобра тухтен кита анах тюля хат бу мантет тюта бу кита анах тюте ден кинеха били тухка талак бүгүгөр жаргар он биле тухтар мен тухтар кухаган биле тухка бетин өлөр бетин ден защита кунту. Он була бу колбара бу драдхар булана атын легавай дартан урута ден атына ден то кине булана күндөрү көрдөрөр бота кине сүкүлгө туттулар. Колбара була бу немистер бу боруданы 19 уя хите бүтөн дактарды. Ол үлелен. Он то бар тух бар бир немистер бултур Европа бултур бултара лобравлана барсук сахыл кабан эти табала таба юбур он бу загонга да кыттыгар эбетер булана багаран барбыт кылы холунан биле булар сонордо сонордо ол сонордо бирден эме биле нагат ухы биле устук лобравлан кинилер кейхе бұлтту атақтарына күйін кенелер баран көрді дәуетті. Бұл қабан, нағат оқ, апағаны күйін болды. 200 келелі ән бұланы табат үйінді әп кейхе тұқы білі. Ұлғаны чейіне ұрыр болды. Үстіғаны ұлғаны чейіне кейхе ұрыр болды. Үнірік болды. Үнірік болды. Ол хен болған бі хасынғар баралар, ұрдабының кенді. Оның кені болға баран, үсті бұл үттар тұқтылар анонсен бар. Ол анонсен болға құлбыра кені баран болар, Оком бүкенлер лайк оқуды көріп беттер. Хұлбыра ол білі кабан баран балтара кілімді әргі баран хұлбыра тиен өлі ағалар.
бахрбутку, юнибуха блехана баранкаяни, он буламбаран хюренкелен кахайнер кепсидиве кунтука, он улман на мой тругар тугубайлар, когас махмахе, он кинул булан, буламбаран улмахе утранкелехта, ул утранкелян улате бли кахайне билер булбане, сигнал, сигнал кунтука, он доклад тирдем булан, он бат он бетим батендарар, а чё бу он хиддем бирет, он окунар. Никогда был легавый дартан то универсальный булар, он беги условия твоих дары пептиверну. Беги хлопра минурут лайка дитата, он на лабрадор дитата. Он были тоха кувгаде был туго, но не были кутурга кускаде был туго. Он туго им была на то будет хайдар универсальный кудук. Он были в ролтерм кыджан дирим, кыджан Улянва, вот когда были хастаго буламбаран, то куда ходили бородуны, тухты в день, книги бегаган, он интернет какой дан хаям бу бородун тобит, драхара, драхара, он улана будет эпидем курдук нага эльбах тухта, он уманом рухта, вот так, он улан кини были инстигнен стойка на умрор кыхта, вот он на этом бартен юртих надо. Холобравлана бикини ол били подружени уттен хуба ирак бар хохта. Окан буд наха били кюген били барар болан наха азарта. Оло тух кюхе барнан хюрер аха. Холобравлана мен урут билану тух тиретем. Шахайдара тиржискер уйдун билар болан. Оны били кра ютуб кейн уролик көрөн. Оттан бола билдирин холобра Краснодарский крайга утка бар итип Будто ты я брать это, он ухло брохону, идти километр, бить километр. Вот то было ухло брохону, то кукуруза, это были подсолнечники, это тохтер были ухсугу хону. Он не был хону, который дыра фазан, перепелка, карастелинг не было. Это был коба. Он был будет хюль-хюль было. Просто тох бар кюхнен. Олманный челночный поезд себе куда? Он 100 метров ханас бара, 100 метров унга бара. Он там были такие бара. Кордюро. Кордюро. Ага. Олох кюнбуха. И никогда мы хлопра 3 недели гер почти тетан артиле рах. Ранкелле. Меди, он все просто лох. Он хак путем. Просто лох тухтават. Хлопра минурут лайкам на хайдуат. Он лайка китрый дирин хлопра. Лайк хлопра кюнбуха хиджар болан, он были Уйдох был, он был, улхан хюд бета, а? Хысарер был хюд. А так хюд был, так мы еще дикая не ходим. У меня такая была, она была, что потом какой-то он баран хюд хюд был. Он был кровавый, был, он перепил, конечно, хлопер, он то кровавый кутер был. Он хулын, он хюд один хулын был, он баран уже хулынан кудер, он хулынан кудер, а я метр халбитен, конечно, уже стойка турнер. Никогда тох баевит. Наха бултурга чугай мен хлобар табарым нара олор табарым урдман на корка олорон баран нара көхөм бар бута оны кинеттеринен буллагына манна бултавыт нар элбахты кетер а ол бара сезонга 300 батрон эңнет мен хлобар чөн эт бапты атылга бул кажар таган же жөбүлүр да ло кине о бул кабаран наха жөбүлүр ол оны били тухтыр Танганин атаны билдер болды. Танганин уже ол танганин артақын уже жа күрі-көтіу ұстанғалағанын бау жегер. Бой хатыдың екен, ар үйір бүтін ол қандық бой бат болған. Үйірі де үйірі. Кені ол ең біле тұқтыр, ол біле үйірер, оны наға тұқтақ бұл тұрын хөбіл үйір. Азарттақ, он тұқынаны бейгет өтір проблема. Ол бұрауылығына, ол ұрас қонуға Хюрер еще куда? Вот он бегал хюрер, хлопнул 100 метров тура бара хюдана уже были костюмет пола. Он костюм были хлопнул куртуях, когда ты не из тахала. И никогда были кухарер был, когда как бы джаджане не то не было. На меня он был чуга хати кнада хлопнул. Он им были контакт надо, что он им меди хюрер тяжел был. Кула хан ду сивсту, он ду уга хангас бар. Ну то командалар гын сахалы беранда чана. Командалар бун учалы, он тухты хлобра английский ин тугна. То ди хане бу Ольга Питин кудук бу продружене итарга испытание дем бар. Ага. Ол испытание булла ана
эксперты расценкалылар, киндер клубы дюхтах булахтар. То команда ден, хан были эксперты, бигер барта Россия тутен, ага. Оно улана были Октуба, инде клубы немецкие тылдар. Эбдар даун ден, хыптен были клубы английские, ол были то хыбы. Булчуттар терминдара, анда дюга билдар кудар. Эбдар, бүгін дияға кәлен өлжеттабы кытыгар мақтанабын. Оны бұл ең күхін бұлтқа білімденер болдақтыр, әдеттар күт? Білімденер, да. Әйел уже ол испытанияға білім өттір керектақтыр. Бұл семинарға кендер өпсай ту көрділер, тоққа білімденерін, білімденерін өзі өйдәтілер. Ужин был ахирита. Я был как он еще дебелым ненегит. Сас же был тугу, же еще и был туба харабун. Он все это гуль махтанабун. Антон, когда корячилер бит, беги ага сафирга улели бит. Номер бит тюрдени кету тагстабун. Сетте эриякатин сет. Күнді көрәтшілер бейт отын бігеге эфир бұт салғанан барар, оны күтті әме ұсымы сауын бұт әме салғанар. Бүгінгі табырыны санатым. Серттен арақпат сети ұйғая бар үйім. Серттен арақпат сети ұйғая бар үйім. Сөпті құрой белер болақытына бейінде сату тез қылғыз мемерге жизин дегетті яғыт, оны сөпті құрой бұтын сұрыян үлкен кәбеғіт. Онтан бастықынан сөпті құрой үлкіп бейгі көрәтші біт индустрия спец әдежді мағағынтың бұл маңның сертификаты беріз бұғытынан тұтуаға. Де бұл сатыру тағыта Санкт-Петербург қораққа Пушкин оны андойды культурата ден научный конференцияға жек ұсқайдағы сәттіс мемірдәғы ұсқола оғылыры сетігіліақтік күттен кәлілер. Бүгін кенілер бияға ұстудияға жылжытты олырылыр. Білсе қайын Василий Боба жек ұсқайдағы сәттіс мемірдәғы ұсқола алтыс қылағын өрені әтчеті. Людмила Дмитриевна Чемизова, бо школа науча тылын, онна литературатын учутала. Онна Захаров Аястан, ане бо школа алтыс класын өрінәтчеті. Онна Виталий Тарасов, ане де бо алтыс класы өрінәтчеті, жекускай корат сәттіс немердәк о школатын жабу өрінәтчелері. Бүйін бияқа кәлілер өте кейхені. Де Людмила Дмитриевна, бо тұқ, конференция тоже была, вот тогда адаптан солдатака литература гасиганна. Михеева алтыне он алты күнгер Санкт-Петербурга научной юношеской конференция была наста, он набран кетина ланкель любит, мы бьем юритера голор бном бирогану идевар битем, бьем салты сети сахса сон бирис он с класса голор. Да вот орто сиюгачан голор. Орто сиюгачан голор где, ага голором была сети хилякте кетинлар. Он бирогане питемантан бары ол доклад ахтылар дейм бота, ики огытты бута, үсі огытты ақтағаттан бейл бітті жаңға бута. Галаков Кристиан Пушкин Якутияден теманнан бұстыпайда бұтын ол үстен сәңәрділер. Александров Уран әттес класс оғыта роль Петербурга в зарождении якутской письменности ден теманы. Семен Андреевич Новгородов біле сақа бұқыларын түрікті спитам бастан түрікті әбіт кейі. Тұғынан көпсәті. Оны мен ұлыстың түрегіп кәділер. Этікке ғым күтінділерді. Онында болан диплом түрекес кейпін олан кәлгелер. Бұл маңның үрдік ұлқан тағымдағы конференцияға амбастан күтінділер олып. Онына атын оғдырым болылағына музыкалінай нөмірді әқпар бұтпыт. Литературна музыкалінай композицияге онында күтінділер. Жаңа олардың әме істейқайын, жекенелер бұл Санкт-Петербург күрдің бігі культурнай кеметті бітші Россия. Тұқ саналақ кәлілер, тұғы көрділер, еттелер істейқайын. Мұстан жа ястан істейқайын. Бұл конференция наға шөйдік аста. Улыған тағымна конференция бастық бұтын баран кәлі бітмінің улыған қораққа. Конференция құрақ олар күтті бұттара, онына бі музыкалі номерге күтті бұт. Ұллаты күт ұллаты. Аға, ұллау бұт, оны қоғанып бүйтпейтін. Оны ұраты музейдерге ғырып бұт. Хамы әбіләет музейім Сарскай село Пушкинский лицей. Пушкин наға күйіні, көміс күйіні тапты еребіт. Алтынне 19 күнігер открытиета болар ебіт. Тұғыншағы сүйіс 11 ұллаққа. Оны бейі ровна ол жүкінге баран кәл бүппет. Ровна түбі әбер дейді. Наға ден астынны бұд. Үші бағетті ға дейді. Анатолий Ивановичтен барытын олы құчудек көпсән бер біті. Пушкин өрәмет кластарын, ұрғыдарын, онына ұтияр қостарын көп бүппет.
Уантердюс номерга Иван Пушинден хам учуга ставария оларар ете. Антон Пушкин олтагар эме оларар ете. Кеккалэ оларар ете. Конференцияға мен хамы хөбілейбіт выступленияда Новошахтинстан жар кыз кем письмо поколения маме дене капсайбіта. Нага хэттон хэтта хастақ мама бәйтін мама тагар уже икки хыл как соқ бол бұд иетігар сұрияр ете. Дені ол сұруқтан жатуқ сана кейді ол сұруқ істенге? Маманы қарыстыққа нары ден, ұбастыққа, нар мәлді көмілхәр еңден. Аны білген жай істеққа әйгін бобаны дей? Жөйке әнен күнді көрәтшілер, бін әйеға білген Санкт-Петербурға бар, хамы ұлықан Эрмитаж де музей көпсем. Эрмитажға 300 бейінтін тұқы заллақ, 100 миллионтан таққа картыналақ, скульптуралақ, археологическай болуылардақ. Сонна парадына лестница бар, Иорданскай ден. Ол лестница арас, Эрмитаж залларғар тағарар. Мен хамы хөбілебін залын рыцарскай зал ден. Онна рыцардар деспектара, хабылалара, сошпагалара бағылар. Мен хамы херға бітім 16 сүйе рыцардары аққа ұлысын олар олары. Кенінер деспектарын маланы тұқтық бір векалері біттір. 100 метреттен ұтары біттір. Қотор болмағына жауыл үшігей, де? Қаққа, де? Атақ конференциеттен хамы хөбілі біт выступлением. Убайды браты калмык болаттар. Пушкин и калмыцкий чай дене кәпсе біттірі. Атан национальный бартыгар болағына ағылықтары балылар, онына ұтақтары. Аны ол калмықтар болағына чайды ақтары біт жомба дейін. Аны Пушкин ол чайы әмі өбір әбәдіқ. Бағады тақына үйт өнілер онына баран сұйтын құтар әтілі. Аза сақыр өнілер ұз құтар әбіттір. Отайын бен сақалықтан түгі әбілігіне? Еті омық барыда стақ дерінде. Сақалықтан түгі әбілігіне? Ала жүр. Наға жүйе жоба. Әсі болағына Пушкин калмықтары әбілігі әбіт. Оны дажы қоған түгі бұт калмычке де. Әп, молодец. Жә, Виталий? Беге әнна жән нұтча ұлу байызы Александр Сергеевич Пушкин музей ғаржып бұт. Кене анына кіргенен анына оларын күтті бүтігік түйәт үйін ол бүтігі. Анына жаммыт мен сағым хабіләуіз қоғым кене білелейін месті тәтті. Онына ол ханбай библиотек алағады. Түйәт түйін жаттан таққа арасыларына сұрылығыт кенеге ләғады анына. Арас, көміш ложкалар, подностар, графин бар әді. Пушкин жа тұттығы тәрелдері олады бар әді? Оны кені тәрелді бі дәді. Ота жәйін бұл конференцияға қанды көлені сәнгерді? Конференцияға ұлыс таптауыт номерім Татарстандан ұлғы жүрді. Сем чудес природы Татарстаны көпсәуді. Оны кені Татарстан көелерін, хайаларын, айурдарын ұлыс үшедік көпсәуді. Артыскаларын көрдіп бүді. Айылға тұғынан үтші көпсәуді? Ға, көпсәуді. Олыттыр бүгін болды бияқы Пушкин қоғанларын ағаны етенеректерін бағараллар дей. Аға, жа істеқайын. Бұ композиция болырды, жаманы тұруын. Бұға тарды дей, бұға композиция бұд санты әттімі өтелі ағылыған әтті. Аға, сәп. Үемәқтәр бұлыттарға үтіреген ұйыстар, санарға ғыт сұғыларға сәнердік уатын құтар. Күн чүнкік артық ұстын, күн тағыяр Алла қатым, қоба бір кәміне қонқы нұрын, істі сатан салған қалым. Сквозь волнистые туманы пробирается луна,
На печальные поляны льет печально свет она. По дороге зимней скучной тройка борзая бежит. Колокольчик однозвучный утомительно гремит. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. То по кровле ветшалый вдруг соломой зашумит. То, как путник запоздалый, к нам в окошко застучит. Халланы хараңа сабар, хары бурға ытыр. Арыт күлі улый бақтыр, арыт ытаныл бақтыр. Арыт сөтчі жевдін, соломатын сақсыяр. Арыт бейтін нүкпідін, айнетті таңсыяр. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый негой взор. Навстречу северной аврор, звездою севера явись. Кыркасок мананхар, колобаче тунарар, едескин чебдик джибар, ымы курдык кытардар. Таптыбын сахам сирин, кыңы тыйыс күнін, чаран кыры семяхын, туйдур күміс күлімін. О, молодецтер. Боба, Аястан, Виталий, джа молодецтер. Олорун. Людмила Дмитриевна, бо кем тылбағай? Бо Александр Сергеевич, бағанын өттен бігі бәбіт саға туақтара, байеттара, пирваттар дақтара айды. Ол пирваттар нақтылар декораты қаттыр ебай. Ота жа, Людмила Дмитриевна, бо маннық конференцияға айын күтті бо оғылар күші туақ туғалағы, я? Тамме хана бар, жақай туғалақ болдағы дей. Оғылар маннық конференцияларға үйдегі жеқынада, оғылар нәхәл бәға білділер, көрділер, әлбәқі өрінділер. Инекетін дағаны білген, бұл алтыс класстар ары кіралар, білген бәдірі көрінлер ұжы бе ұстыпайды әті біттенлер, ұжы бәрінің жылдар. Лиге үйнеттігер, инеке ұлдарға ұстыпайдыр бұланнақтар. Уже ол әлбә оны күтті білсістілер, көрістілер. Бұл мәнді өпсі 105-ші оға кәлін күтінна, Москва, Петербург, Самара, Сарата, Простовна, Дону қораттартын. Закрытие бұтыр болығына тоқтан представитель Якутии, Санкт-Петербурге Юрий Николаевич Карасов кәлін күтінна. Людмила Дмитриевна бұхегіне әғарделейбін жәсетті хилі күттан кәлбек кетінен, наға жүді қоған ақтылар олаттыр маладжастыр, әйеқаз ясалғы Беге ұсымыз ойны бұд әме түміктәнні сөптәң әппет ұтмұнна. Кайылағының болы мегафон абонена 10-10-1 денінен бітер кенеға бұл сертификаты біріз бұғытынан ұтабыд. Күнді көрәтшілер біз анығыз кәйфергі күрсеуқ қадері.